Der mich glücklich macht, heute Nacht. Du bist der Rausch, der mich heiß umfängt und mich reich beschenkt, heute Nacht. Fühlst du nicht selber, dass nur du es bist, was ich sterben müsst, wenn mich heute ein roter Mund nicht küsst, denn du bist der Traum, der mich glücklich macht, restlos glücklich macht, heute Nacht. Meie, Saksa mundris Eesti sõdurid, astusime koos kõhukate ohvitseride, värskelt armeesse värvatute ja teistega laevadele ning sõitsime kodumaa ägeda kaitsmise asemel Saksamaale. Eesti nukuvalitsuse täieliku allaheitlikkuse tõttu kolmandale riigile koguti üldmobilatsiooni käigus tänavatelt ka täiesti paha aimamatuid noormehi, väidetavalt vabatahtlikkuse deviisi. See ajas nutma. Raudristi teine klass oli minu jaoks veidi piinlik autasu. Meile öeldi, et meie aeg veel tuleb ja et marsime siis kangelastena Revalisse. Järgnenud poole aasta jooksul ei juhtunud aga midagi märkimisväärset. Ainult pidev väljaõpe, edutamine, Waffen-Unterscharführeriks, nälg, kiusamine ja propaganda. Rinne peaaegu seisis ja meil oli ahastamist panevalt vähe kvaliteetset toitu. Ja meid lihtsalt aeti iga päev treeningväljakule. Meile öeldi, et varsti ajame vankad Siberisse. Ja et kurat küll. Aga kuidas käib käsi meie kodustel? Minu kaunil küllil. Kui teda viimati nägin, paistis ta kauni naeratuse tagant hirmu. Loodan, et ta on täna ohutuskohas. Ta läks koos perega Rootsi laevale ja põgenes Eestist. Kokku põgenes läände umbes 80 000 eestlast. Jõulud veetsin 2 sõbraga Saksamaa piiril. Saime puhkust, aga seda polnud kuskil veeta. Nii saimegi sõbralt tema 1944. aastal sügisel justkui Saksamaale evakueeritud onu aadressi. Kasarmust välja saamiseks sellest piisas. Ja nii siis lihtsalt istusimegi rongile ja sõitsime sinna, kuhu tahtsime. Meid ootas Einsteini lähedal üks tore kõrts, kus veetsime jõululaupäeva. Ärevus, hirm lähedaste pärast
ja pidev kiusamine. Tol õhtul viskasime kõik peast välja ja jõime end vaikides pildituks. das komisch, dass es sowas gibt. Augenblicklich geht's mir schaurig, ich bin nämlich zurzeit nicht verliebt. Daran liegt's, ich muss es eingestehen, das ist, wie Sie sehen, kein Scherz. Ich bin glücklich, überglücklich, aber traurig und ich fühle, ich brauch was fürs Herz. Kui meid järgmisel õhtul välja visati, ei olnud see enam nii tore. Tol mälestusväärselt 1945. aastal jätkas Stalin oma suurt etendust. Meile öeldi, te lähete rindele Brauslausse, vankasid puruks lööma. Meie diviis piirati ümber ja löödi täiesti puruks. Meie ümber on jällegi teraskoletised. Narva all murdsid nad ükshaaval hambaid meie kaitsepositsioonidel. Ja kui mingi tank tungiski läbi,
otsitsi see kohe üles ja tehti kahjutuks. Aga siin on kõik hoopis teisiti. Ühtset rindejoont pole ja bolševikud purustavad ühe kaitsepositsiooni teise järel. Tol päeval oli mul taas kõvasti õnne, kui läksin kuulipildujate positsiooni kontrollima. Sõber Peeter elas rünnaku küll imekombel üle, kuid sügavad hingehaavad jäid talle ikkagi. On. Suuri vaevu õnnestus meil teisel katsel piiramisrõngast välja murda. Olime täiesti hajutatud. Mina aga jäin üksi ja laskemoonata. Viskasin maha automaadi ja varustuse ning jooksin kogu jõust läbi vesiste põldude. Mul vedas. Olin vankadest kiirem ja jõudsin mingi rindejooneni, kus hoiti kitsast taganemiskoridori. Kurat, me sõdisime võõras sõjas, võõra riigi eest. Kodumaa oli juba pool aastat punaste poolt okupeeritud. Meie aga olime Hitleri pärast Silesia lumes suremas, uppumas Saksa mutta. Lähme! Ma ei unusta seda vihmast päeva iial. Päeva, mil pikendasin veidi Evaldi eluiga. Aga milleks see kõik oli? Evald oli meie kompaniis rühmaülem. Olime tutvunud juba enne sõda Tartus. Narvas hävitas ta magnetmiiniga 2 punaste tanki. Kui ta võitles, tasus seda vaadata. Tema ülesandeks oli hoida meie käes küla kohal asuvat väikest metsatukka, mis oli paralleelne taganemisrajaga.
Ma kartsin kohutavalt. See oli esimene tank, mille hävitasin. Kohutav tunne oli kuulda põlenud venelasi tanki sees karjumas. Evald ei varjanud oma entusiasmi. Lahingutohinas ta seda tanki ei märganud. Tegelikult oleks olnud palju parem surm, kui saatus oli talle lõpuks varunud. Aga ma ei tahaks sündmustest ette rutata. Meid tõmmati rindelt ära Hirsbergi linna. Seal olime tõepoolest ei keegi, keset ei miskit, oodates surmahoopi. Me mõtted võtsid selge suuna. Peaasi, et saaks läände, ameeriklaste juurde. Tol ebakindlal ajal pakkus meile seltsi 18. SS diviis, mis pigem valvas, et me ei põgeneks. Kui meieni jõudis teade, et Hitler oli Berliinis langenud, ei tekitanud see meis mingeid tundeid. Vuntsidega isand on läinud ja mis siis? Aga mis meis saab? Na moje srdéčko. Kdybych měla klíče od toho svítání, nedala bych svítat ani do snídání.